Üniversitede de moleküler biyoloji ve genetik bölümünde okumak istiyorum. Çünkü canlılığın moleküler seviyede incelenmesi, bu moleküllerin birbirleriyle bağlantıları ve bu bağlantıların canlı yaşamına kattığı büyük etkiler gerçekten ilgimi çekiyor. Kadir Has Üniversitesi'nin lise yaz okulundaki moleküler biyoloji ve genetik mühendisliğine giriş dersi de daha üniversiteye başlamadan merakım ve sorularımı gidermek adına gerçekten çok faydalı oldu. Derslerde DNA, kanser, genetik araştırmalar ve ilaç geliştirme gibi gerçekten ilgi çekici konular gerçekten çok tecrübeli hocalar tarafından işleniyor. Bu programa katıldığım için doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum ve mutluyum.